Уӕ бон хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Абон у цыппӕрӕм, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ эфиры равдыст ӕмбалджынтӕ. Чи хуарзӕй Дзерассӕ ке загътай, кӕци бонӕй уой, уой туххӕн ма балдӕрдтан ӕма сӕрдӕ цӕуй. Сӕрдӕ е ба фиццагидӕр чи, е ба ӕй скъоладзаутӕ, катӕм, еундӕсӕймаг къласи адтӕнцӕ етӕ ахур фӕцӕнцӕ ӕма гъуди кӕнунцӕ кумӕ бацӕуӕн. Ма аци бон ӕмбалджынтӕ дзордзӕнцӕ ахурадонтӕн кумӕ бацӕуонцӕ ӕма ахурадӕбӕл дзордзинан. Цавӕр ногдзинӕдтӕ ис ахуырады ӕмӕ фӕсивӕд хъуамӕ сӕ хъус цӕмӕ дарой, уыдӕттыл абон дзурдзыстӕм нӕ эфиры. Кӕнӕм фӕкӕсуй, етӕ ӕвӕдзи гъуди кӕнунцӕ. Ами Дзерассӕ лӕууй, е рӕсугъддагӕй, фал Алинӕ ба кӕми ӕй? Ма нӕ кӕсгути хӕццӕ еумӕйаг фарстамӕ ес Алинӕ кӕми? Алинӕ кӕми, уый дӕр нӕ басусӕг кӕндзыстӕм. Ам цӕуыннӕ ис, уый дӕр уын фехъусын кӕндзыстӕм. Йӕ фӕллад уадзынмӕ нӕ ацыдис, фӕлӕ куысты фӕдыл. Ӕмӕ нын ӕй ныртӕккӕ йӕхӕдӕг дӕр бӕлвырд радзурдзӕн. Сана, Дзерассӕ, уӕ бон хорз. Зӕрдӕ дары ма уӕ эфир ӕнтыстджынӕй кӕй арвитдзыстут, кӕй ацӕудзӕн, цымыдисаг уазджытӕ уӕм кӕй уыдзӕн. Хъыгагӕн, абон мӕ бон нӕу студийы уӕвын, уый тыххӕй ма рацыдыстӕм балцмӕ театр Сабимӕ. Стӕм мах Казани. Архайӕм ӕхсӕрдӕсӕм ӕппӕтадӕмон фестивалы, театралон фестивалы. Нӕхи вдисдзыстӕм ӕмӕ фендзыстӕм, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн ӕви нӕ, уый та бамбардзыстӕм къухӕмдзӕгъдӕй. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ цавӕрдӕр зӕрдиаг ныхӕстӕй. Мӕ бон уын у равдисын театр цы хуызӕн у, ӕцӕгӕйдӕр Казани тынг рӕсугъд архитектурӕйы, стӕй сӕ театр дӕр, мӕнӕ куклат театр ныртӕккӕ уын ӕй равдисдзынӕн, ме хи цӕстӕй дӕр фендзыстут. Цом уӕдӕ мемӕ атезгъо кӕнӕм, нӕ? Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, уӕ уарзондӕр дӕсныйад куыд равзарат, мӕ уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм куыд хизат, ӕз та базонгӕ кодтон актерон дӕсныйады сусӕгдзинӕдтимӕ, цӕй мӕнӕн мӕ репетици райдыдта, ӕз алидзон. Ӕнӕ тынг рӕсугъд у, мӕнмӕ гӕсгӕ Хъазанӕн йӕ архитектурӕ. Еуотӕй тама чак-чак хезӕм, уый ма ин зӕгъун гъудӕй. Баймӕ дзорун гъӕудзӕнӕй. Нӕмӕгӕн бадзурдзыстӕм ӕрмӕст эфиры фӕстӕ, Оксана. Оксана, уӕдӕ нӕм Алинӕ тагъд рӕстӕджы кӕй зындзӕн, уый сбӕлвырд кодтам, мах та нӕ эфиры куыст кӕнӕм. Уӕдӕ дзурӕм дӕсныйад равзарыны гӕнӕнтӕ ӕмӕ мадзӕлттыл. Ды дӕхӕдӕг дӕр кусыс Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты нӕ ӕмӕ дын ацы темӕ зын нӕ уыдзӕнис? Берӕ уарзун тему. Ӕма был цимидесагӕй дзорджинан, фӕндуй ма мӕ зӕгъун, мӕнӕ нӕ республики берӕ гъуддӕгутӕ цӕунцӕ ахуради туххӕй. Ма мӕнӕ ӕрӕги ба адтӕй ӕппӕтуӕрӕсеуон уӕхӕн мероприятие, кӕци хуннуй экошкола. Ма ечи проекти хъӕбӕр дзӕбӕхӕй нӕ скъоладзаутӕ, нӕ кӕси архайдтонцӕ, хе дзӕбӕхӕй бавдистонцӕ. Уый дӕр зонын, ӕцӕг, Цӕгат Ирыстонӕй дзы архайдтой 12 скъолайы, уыдоны ӕмрӕнхъ Алагиры дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм скъолатӕ дӕр. Алы номинаци дӕр, алы номинацийы дӕр дзы систы уӕлахиздзаутӕ. Хъӕбӕр фӕндуй уни хӕццӕ радзорун, цӕбӕл адтӕй ечи скъола ма куд зонун, уотемӕй ами уодзӕнцӕ нӕ программе. Студийы. О, уӕдӕ сӕм фӕдзурӕм. Нӕ уазджытӕм дӕр фӕдзурӕм, уыдон та сты Тыджыты Артур, Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы информатикӕйы ахуыргӕнӕг, Джерапты Амран, Денисенко Сергей, Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ Гӕбӕраты Кристинӕ, фӕсивӕдон инновацион сфӕлдыстады центр Фаблаб Алания-йы сӕргълӕууӕг. Уӕ бон хорз, иу хатт Экошкола. Экология был, экономика был, ӕвӕндӕр естӕбӕл адтӕй. Экология. Конкурс. Хуынди конкурс по созданию модели ГЭС «Заряжай». Сывӕллӕттӕ, куыд загътат, дыууадӕс скъола, фӕлӕ уыдысты ӕрмӕст Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ Дагестаны республикӕйы дӕр. Иумӕйаг уыдысты дыууадӕс. Ирыстонӕй дзы уыди цыппар скъола. Мӕнӕ Алагираг скъола ӕртыккӕгӕм бацахста фыццаг бынат. Фыццаг дӕр ӕрмӕст адон нӕ, фӕлӕ ӕртӕ скъола бацахстой фыццаг бынат. Кӕд ын райсдзысты бирӕ дзӕбӕх подаркӕтӕ нӕ лӕвӕрттӕ ӕмӕ дарддӕр ахуыр кӕндзысты йӕхӕм направленийы нӕ. Кристинӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды бӕлвырддӕр базонын, Фаблаб Аланийӕн йӕ мидис цӕй мидӕг ис, йӕ сӕйраг куыст цавӕр у? Фаблаб Алания у ахӕм центр, кӕм ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ фӕсивӕд, кӕй фӕнды, уый йӕ бон у ӕрбацӕуа ӕмӕ йӕ мах сахуыр кӕндзыстӕм ӕрмӕст инновацион технологитӕ нӕ, фӕлӕ проектный куыст, уый программирование сферӕйы, робототехникӕ, микроэлектроникӕ. Ӕмӕ йӕ проект кӕм растдӕр радзура, кӕм ын ссара ӕххуысдзинад, ахӕм куыст кӕнӕм. Мӕнӕ куд университети косӕг, уотӕ мӕ бон ӕй зӕгъун, ӕма нур фаплапала ку нымадтӕй, уӕд физтех мӕнӕ Маркусы был ку рацӕуай, уӕд зӕгъдзӕн, енур уоми ес физтех ӕма ӕнӕмӕнгӕ курхон адӕм си косӕнӕ ӕндӕртӕ. Ма нур дӕр ма уотӕй, нечи был зӕгъӕн. Фал нур ба мӕнӕ фаблаб, мӕнӕ Кристина охӕн дзӕбӕх куст кӕнуй, ӕма йӕ рази ӕрбамбурд кодта уойбӕрцӕ сувӕллӕнттӕ, ӕма сӕ цимидесаг робототехникӕй, IT-гъуддӕгутӕй ӕндӕртӕбӕл косунцӕ. Ӕма нур ба курухон дзубандитӕ дӕр си кӕнунцӕ, удта ма сӕ сувӕллони худдӕр ма ӕнгъезуй фегъосун. Ӕцӕгӕйдӕр фадат дӕр сын уыдзӕнис, мӕмӕ гӕсгӕ, сӕ дарддӕры царды уыцы дӕсныйады куы ахуыр кӕной, цӕмӕй йӕ хуыздӕр ӕмбарой ӕмӕ ӕнкъарой. Нӕ? Фӕнды мӕ ма бафӕрсын сымах дӕр, Куыд чи уӕ сразӕнгард кодта уыцы ерысы, уыцы ӕркасты архайын? Темы темӕ нӕхӕдӕг нӕ равзӕрстам. Нӕ ахуыргӕнӕг нӕм ӕрбацыдис ӕмӕ загъта, кӕй дам фӕнды проекты баархайын. Мӕ мах йемӕ сразы стӕм. Ма ӕрӕмбырд кодтам ахуырдзауты кӕцытӕ ӕмбырд ну, дзӕбӕх ӕмбарынц физикӕ, математикӕ, информатикӕ ӕмӕ райдыдтам иумӕ кусын. Артурмӕ дӕм куыд кӕсы, ахӕм ерыстӕ, ахӕм конкурстӕ куыд ахадынц фӕсивӕды дарддӕры цардыл? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм конкурстӕ тынг хъӕуы, цӕмӕ уый дӕр ын зӕгъдзӕн, уымӕн ӕмӕ скъолайы, скъолайы программӕйы ӕппӕт зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕппӕт дӕсныйӕдтӕ нӕй, ома нӕй сӕ сахуыр кӕнӕн скъолайы ӕмӕ дзы бӕлвырд базонӕн нӕй, цы куыст кӕнын дзы хъӕудзӕн дарддӕр, уый. Мӕнӕ ахӕм проектты руаджы та сывӕллӕттӕ бацархайынц ӕндӕр цыдӕр зонындзинӕдтӕ, ӕндӕр наукӕйы сӕхи афӕлварынц ӕмӕ уӕд бӕлвырддӕр ис базонӕн, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ дын цӕуайы дын, нӕ дын уайы. Мӕ цас фылдӕр уа, уыйас хуыздӕр уыдзӕни. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ма тынг пайда у. Ноджы фылдӕр куы аиккой, ноджы арӕхдӕр куы аиккой, уӕд дзы мах дӕр чи зоны, ма архаиккам. Е дзӕбӕх заманай профориентационный гъуддаги хуарз кустӕй. Ма мӕнӕ скъоладзаути хӕццӕ фӕнди машини фарста раттун. Мӕнӕ мах Цӕгат Иристони цӕрӕм ӕма ӕнӕмӕнгӕ тӕккӕ фулдӕр скъоладзаутӕ ка фӕуунцӕ, етӕ фӕцӕунцӕ юридический, юристтӕбӕл, экономисттӕбӕл. Ӕма сумах ба ечи ӕрнадӕй куд рацудайтӕ? Махо нӕхицӕн тынгдӕр цы у физикӕ, математикӕ. Мӕнӕ одиннадцатый классы стӕм индивидуальный проект. Мӕ ацы темӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, мӕ райсыстӕм ецы проектмӕ, ецы темӕ. Цавӕр уыдзӕнис уӕ проект бӕлвырддӕр ма нын ӕй радзурут уӕ хорзӕхӕй? ГЭС-ы темӕйы тыххӕй. ГЭС-ы пайда. О. Йӕ пайдайы тыххӕй дзурдзыстут, нӕ? Ӕмӕ уӕ фидӕны цавӕр дӕсныйад фӕнды райсын? Ныртӕккӕ архайут проектированийыл, нӕ? Скъолайы дӕр уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕлӕ дарддӕр та цавӕр дӕсныйад исынмӕ хъавут? Нырма бӕлвырдӕй нӕ зонӕм, фӕлӕ скорее всего уыдзӕнис инженеры профессиимӕ баст. Ды та? Мама дӕр ӕз дӕр инженеримӕ профессийы баст. Ӕма конкурси ку бацудайтӕ, уӕд и проект кӕнун зин адтӕй, айдагъдӕр уӕхӕттӕй бал архайдтайтӕ? Ну, нӕ ахуыргӕнӕг нын бирӕ цыдӕртӕ бацамыдта, мах дӕр дзы бирӕ нӕ зыдтам, фӕлӕ дзы ацы проекты кусгӕйӕ бирӕ цыдӕртӕ базыдтам, ногдзинӕдтӕ. Мӕн тынг фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ. Уӕ ахуыргӕнӕг хъӕбӕр дзӕбӕхӕй уый туххӕн ма мӕнӕ Кристина дӕр зӕгъдзӕнӕй, нур университеттӕ канд сӕйраг цырдӕр ахур радицы, уобӕл косунцӕ, цӕмӕй мӕнӕ раздӕр куд финстонцӕ, дӕр дипломный куст ма уобӕл гъуддаг фӕцӕй. Нур ба мӕнӕ диплом как проект уобӕл стартап ма уобӕл косунцӕ ма хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин ӕй гайти ма скъолати дӕр айдагъ Дзӕугигъӕуи нӕ, фал Алагири дӕр мӕнӕ иннӕ горӕтти уотӕ дзӕбӕх архайунцӕ. Алан, Артур, фӕнды ма мӕ бафӕрсын инновациты тыххӕй скъолайы ахуыргӕнӕг дӕ, скъоладзаутимӕ кусыс, ӕмӕ ныртӕккӕ ис алыхуызон компьютертӕ, гаджеттӕ нӕ скъолаты. Куыд дӕм кӕсы, ахуырдзаутӕн уый пайда у ӕви нӕ? Хъыгдарынц сӕ ахуыр кӕнын? Цыфӕнды инновацитӕ куы уа, цыфӕнды технологитӕ куы уа, ома цыфӕнды хорз дӕр уӕд, раст сӕ куы нӕ пайда кӕнай, уӕд фылдӕр зиан хӕссынц, пайда нӕ фӕлӕ. Фӕлӕ дзы мӕнӕ зӕгъӕм дӕ ахуыры дӕ ахуыр рӕстӕджы дзы куы пайда кӕнай, зӕгъӕм, ныхмӕтӕг телефон райсӕм, нӕ, уымӕй дӕр хъазыны фӕлтау дзы цыдӕр информаци куы исай, цыдӕр урочытӕм дзы куы кӕсай, уӕд, уӕд пайда у. Цыфӕнды технологи дӕр, ома мӕ хъуыды уый у, ома куыд дзы ис пайда скӕнын, афтӕ йӕ бон уымӕ зиан дӕр ӕрхӕссын. Уый тыххӕй та, ома лӕмбынӕгыл ахъуыды кӕнын фӕхъӕуы, цы дзы кусдзынӕ, ӕмӕ дӕ хъӕуы ӕви нӕ. Ома, цӕмӕй фӕндыр ис спайда кӕнын. Йӕ хъӕбӕр рацагъдӕй, ӕнӕмӕнгӕ уой туххӕй ма нур ахуради айдагъ, зӕгъӕм, технологитӕй дӕр не нгъезуй косун. Удта мӕнӕ раздӕр куд кустан, уотӕ дӕр не нгъезуй. Фал сӕ еумӕйаг ку кӕнӕм, удта мӕнӕ ахӕм хуарз гъуддӕгутӕ си уайдзӕнӕй. Царды дӕр. Кристина, мӕнӕ «Заряжай» нӕ проект «Заряжай» ӕркаст. Кӕмӕн ис уым архайын уыцы ӕркасты? Ӕрмӕст скъоладзаутӕн ӕви хистӕр кары адӕмӕн дӕр? Ныртӕккӕ ӕрмӕст скъоладзаутӕн конкурс уыди арӕзт ӕрмӕст Центр Фаблабимӕ нӕ, фӕлӕ фонд содействия инноваций, зӕгъгӕ, уый у махӕн ӕппӕты стырдӕр партнер, нӕ уыдонӕй конкурс нӕдӕр уыдаид. Ма ныртӕккӕ нырма уал скъоладзаутӕ. Мӕнӕ сӕ наставниктӕ мах сӕ афтӕ хонӕм, кӕдон ӕххуыс кодтой сывӕллӕттӕн раст фӕндагыл сӕвӕрдтой. Уый тема немӕ уыди Эко Energy Group, стыр ахӕм компания по возобновляемая энергетика, зӕгъгӕ. Кӕдон ӕххуыс кодтой дыууӕ мӕйы сывӕллӕттӕн алыхуызон лекцитӕ онлайн, Специалисттӕ сын дзырдтой, цы направлени хуыздӕр у аразын, куыд, цы. Ну, мӕ сӕ фарстой, сывӕллӕттӕ скъолайы фӕстӕ кӕдӕм кӕдӕм хъавыд бацӕуын, да, кӕдӕм цӕуынц. Ну, ныртӕккӕ нырма скъоладзаутӕ. Дарддӕр нӕм фендзыстӕм. Уӕртӕ йӕ уынӕм мах дӕр ныртӕккӕ ГЭС уыцы проектыл куыд архайдтой скъоладзаутӕ нӕ, куыд кӕсӕм, афтӕмӕй дзы канд хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ нӕ уыдис, фӕлӕ ма кӕстӕртӕ дӕр, стӕй чызджытӕ. Чызджытӕ та дзы цы куыстой, ома сӕ зын нӕ уыдис, уӕддӕр лӕппуйӕн йӕ хъуыды уыцырдӕм фылдӕр ӕздӕхт вӕййы. Зӕрӕ нӕхи бын дӕр ма кӕны. О, раст зӕгъы. Ӕз дӕр инженер дӕн. Ома, о, архайдтам, ома, афтид мӕнӕ Сергей ӕмӕ Амранимӕ нӕ уыдыстӕм, уыдысты фондз сывӕллоны. Адонӕй уӕлдай ма ӕртӕ сывӕллоны та ӕвдӕм къласӕй. Дыууӕ чызджы мӕ иу лӕппу. Мӕнӕ Амранӕн йе фсымӕр Амырхан уыдис, ма нын дзы Къадзаты Елизаветӕ. Ӕмӕ Багдаева Милана. Ӕмӕ бацархайдтам, фӕлӕ мӕнӕ кӕй зӕгъыс, ома чызджытӕн сӕ хъуыды гыццылындӕр иннӕрдӕм уый ӕвӕццӕгӕн мӕ не сразы уыдзӕн, ома мӕнӕ ацы сывӕллӕттӕм кӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ дыууӕ чызджы дӕр сты тынг арӕхстджын физикӕйы рдӕм. Ома сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ тынг ӕнтыстджынӕй архайынц. Именно физикӕйы дӕр, математикӕйы дӕр ӕмӕ иннӕ точный наукӕты. Ома сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, фӕлӕ Абон, хъыгагӕн, пӕт немӕ рахон фӕтк нӕ фӕци, ӕмӕ нӕ ӕрмӕстдӕр хистӕрты рахуыдтам. Ныхатыр нӕ кӕндзысты. Уыдзӕн ма нын рӕстӕг. Мӕ зӕрдӕ дарын нӕ ныхатыр кӕндзысты чызджытӕ дӕр. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй. Уӕ дӕсныйад уӕхицӕн уӕхӕдӕг равзӕрстат ӕви уӕ ныййарджытӕ вӕййы арӕх афтӕ, ӕмӕ ныййарджытӕ сывӕллонӕн куыд фӕзӕгъынц, кӕд ӕмӕ цавӕр дӕсныйад райса, уырдӕм бацӕуы. Фӕлӕ сымахӕн та куыд рауадис? Мӕнӕн, ӕвӕццӕгӕн, скъолайы зыдтон, мӕн фӕнды инженер, программист, тынг уарзтон техникӕимӕ, мӕ фыдимӕ дӕр-иу изӕры хӕдзары цыдӕртӕ мотор тетты тымбыл кодтам. Мӕ зыдтон, цӕмӕндӕр, ну, мӕ цард сывӕллӕттимӕ баст уый нӕ зыдтон, фӕлӕ иу бон дӕр ууыл нӕ фӕсмон кӕнын. Тых ӕмӕ сывӕллон, ахуыргӕнӕг, педагог сывӕллонӕн абон йӕ уды ӕмӕ йӕ царды цы бавӕра, уый у дарддӕр хӕссы. Мӕ дарддӕр хӕссы ӕрмӕст уыцы зонындзинад нӕ, фӕлӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ йӕ куыд зӕгъгӕ иронау частица йӕ хай ахуыргӕнӕгы хай йӕ хӕссы дарддӕр. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕй тыххӕй. Кристина, куд фӕрсӕй кӕсӕг мӕ бонӕй зӕгъун, хъӕбӕр рӕсугъддаг бакодтай, уой туххӕн ма сувӕллӕнттӕ цӕгӕйдӕр мӕнӕн дӕ рази хъӕбӕр хуарз сӕхе ӕвдесунцӕ. Сӕ хорздзинӕдтӕ сын куы удай, куы уынай, уӕд уымӕй ахсджиагдӕр ницы вӕййы, мӕнмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕгӕн. Дӕуӕн та куыд рауадис, Артур? Раст зӕгъгӕйӕ, ома мӕнӕн гыццылӕй нырма мӕ сӕры дыууӕ дыууӕ дӕсныйады уыди. Кӕнӕ дохтыр, кӕнӕ ахуыргӕнӕг. Хъыгагӕн, дохтырмӕ нӕ рауади, фӕлӕ ахуыргӕнӕгыл сахуыр кодтон ӕмӕ ӕппындӕр, ома мӕнӕ Кристинӕ куыд загъта, ӕппындӕр ыл фӕсмон нӕ кӕнын, нӕ йыл дызӕрдыг кӕнын абоны бон, ома ис бирӕ куыстытӕ, чи зоны, фылдӕр ӕхца дӕр кӕм фидынц, фылдӕр кӕм фендзынӕ, чи зоны, ӕндӕр бӕстӕтӕм дӕр ацӕуай, ахӕм куыстытӕ бирӕ. Фӕлӕ се ппӕт ахӕм цымыдис не сты, ома ахуыргӕнӕджы куыст уӕддӕр сывӕллӕттимӕ баст у, нӕ, ома хъомыладон куыст. Ӕмӕ алы бон дӕр дын иннӕ боны хуызӕн нӕу, фӕлӕ алы бон дӕр ног цыдӕртӕ, дӕхӕдӕг дӕр базондзынӕ, сывӕллӕттӕн дӕр бацамондзынӕ. Ӕмӕ афтӕ, афтӕ куы уа, дӕ куыст ахӕм куы уа, уӕд ӕм алы бон дӕр цӕудзынӕ нӕзивӕгӕй. Ӕмӕ Афтӕ рауади. Оксана, кӕдӕй бамбӕрстай, уӕдӕй ӕз дзӕгъӕлы уыцы фарста нӕ радтон, уымӕн ӕмӕ нӕм ис ӕрфарст, цымӕ Ӕрыдоны цӕрджытӕ та сӕхӕдӕг равзӕрстой сӕхицӕн сӕ дӕсныйад ӕви нӕ? Мӕ йӕм бакӕсӕм иумӕ. Ӕз дӕн хӕххон инженер. Юрист, программист. Повар. Хӕдзӕрттӕ аразӕг. Ӕз дӕн спортивон тренер. Ныхтӕ аразын, чызджыты рӕсугъд кӕнын. Нырма ахуыр кӕнын дохтырыл, фӕлӕ уыдзынӕн дохтыр. Мӕ зӕрдӕмӕ цыди хӕринаг кӕнын ӕмӕ уый тыххӕй равзӕрстон. Мӕ ныййарджытӕ дӕр мын ӕххуыс кодтой, бацамыдтой мын, Ӕркастӕн уыцы куыстмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Уырдӕм ацыдтӕн ахуыр кӕнын. Мӕхӕдӕг. Мӕ фыд мӕ барвыста. Мӕхӕдӕг ӕй равзӕрстон. Мӕхӕдӕг ӕз бирӕ уарзын программӕтимӕ кусын. Иу гыццыл мын баххуыс кодтой равзарынмӕ. Куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй сӕ фылдӕр хай уӕддӕр сӕхӕдӕг равзӕрстой сӕ дӕсныйад. Ӕгайтима, мӕн фӕндуй зӕгъун, цӕмӕй мӕнӕхӕн ахурдзаутӕ ӕма мӕнӕхӕн ахургӕнгутӕ нӕ Иристони зӕнхӕбӕл фулдӕр куд уа, уотӕ. Хуыцау зӕгъӕд, стыр бузныг мын уын абон нӕ эфирмӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Кӕстӕртӕ сты ӕмӕ сын фылдӕр ӕнтысӕд сӕ цардфӕндаг рӕсугъд ӕмӕ амондджын куыд уа, уый сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, ахӕм кӕстӕртӕ кӕй хъомыл кӕнут, уый тыххӕй. Оксана, мӕнмӕ гӕсгӕ махӕн та нӕ рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Мӕм рахизӕм. Зӕрӕ скъола ӕрӕги фӕдтӕн. Бирӕ рӕстӕг нӕма рацыдис. Ма еундӕсемаг класс фӕдтӕн. Ма зӕгъӕм, фарастемаг класси ку адтӕ, удта уӕхӕн гъуди дӕмӕ ӕрцудӕй, ӕма зӕгъӕм, мӕнӕ фарастемаг классӕй рацӕудзӕн ӕма мӕнӕ уой фӕсте уайтагъд ахур кӕнун райдайдзӕн. Куыд нӕ, Оксана, ахӕм хъуыды кӕмӕ нӕ вӕййы, ахӕм скъоладзау нӕй, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕлдӕр ахуырад хуыздӕр у мах рӕстӕджы. Уобӕл ӕнхъезуй радзубанди кӕнуй туххӕн ма зӕгъӕм, хинур фарстемӕ класси ку рацудайсӕ, уӕд тагъддӕр професси специальность райстайсӕ ӕма дӕ бон адтайдӕ косун. Ууыл дӕр хъуыды кодтон, фӕлӕ йыл ӕз ӕй зонын, ныртӕккӕ кӕимӕ у нӕ бон уыцы темӕйыл аныхас кӕнын, уыдон та сты нӕ абоны уазджытӕ ӕмӕ сӕ фӕдзурӕм. Нӕ уазджытӕ та сты Дзанайты Марк, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг ӕмӕ Дзаттиаты Зӕринӕ, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон базарадон-экономикон колледжы методист. Уӕ бон хорз! Салам бирӕ. Бон хорз. Ныртӕккӕ мах Оксанӕимӕ ууыл дзырдтам, ӕмӕ цавӕр ахуырад у хуыздӕр райсын иуӕндӕсӕм къласы фӕстӕ ӕви фарӕстӕм къласы фӕстӕ? Сымахмӕ куыд кӕсы? Ӕвӕццӕгӕн, ды зӕгъдзынӕ ӕргомдӕр, куыд у дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ӕрцыди мӕ кусӕн уӕттӕ. Уӕддӕр домын кӕнынц колледжтӕй дӕсныйад кусджыты. Уыдон сты бухгалтертӕн дӕр уыдонмӕ хауынц управленецтӕ, экспертиза товаров. Чи фӕуы колледж, каст чи фӕуы, уыдон та уже кӕй фӕнды уже кусынмӕ бацӕуынц, кӕй фӕнды, уыдон та уӕлахиз ахуыргӕнӕг. Зӕрӕйгъосӕс алке хъуыддаг куы дзӕбӕх уой. Уӕдӕ, уӕдӕ, ӕцӕгӕйдӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ фехъуыстам ма ис ног системӕ, ахуырадон системӕ нӕ, кӕцы фӕлвардзысты алы регионты, алы республикӕты, Уӕрӕсейы республикӕты. Уый цавӕр системӕ у ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕндзӕнис нырыкконӕй? Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй Уӕрӕсейы президент бафыста указ, ивддзинӕдтӕ уӕлдӕр скъолайы кӕй ӕрцӕудзысты ацы азӕй. Ӕмӕ уыцы указмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой рӕстӕг дӕр, стӕй уӕд фыццагдӕр чи бахаудзӕнис, уыдон сты ӕхсӕз университеты. Уыдон дӕр бӕрӕггонд ӕрцыдысты, реформӕйы чи бацӕудзӕн, уыдон. Рӕстӕг фидаргонд ӕрцыд дыууӕ азы. Райдайдзӕни ног ахуырад куы ахуыры аз куы рлӕууа, уӕд йе уӕд райдайдзӕн ӕмӕ иннӕ аз фӕуыдзӕни. Дыууӕ азы дӕргъы цӕудзӕни пилотон ӕгъдауӕй ацы проект. Ӕрӕвзӕрст ӕрцыдысты хуыздӕр университеттӕм чи хауы, уыцы уӕлдӕр скъолатӕ. Уыдон сты МАИ, МИСИС, СПГУ, Санкт-Петербург, Томскы университет, Балтийский университет, ӕхсӕз сты ӕдыппӕтӕй. Ӕмӕ уыцы университеты хицауадӕн лӕвӕрд ӕрцыди хӕс, цӕмӕй дыууӕ мӕймӕ саразой программӕтӕ дӕр, стӕй уӕд сӕ ахуыры пълӕнттӕ дӕр. Ӕмӕ уымӕ университеттӕ тынг лӕмбынӕгӕй бавнӕлдтой. Ног уынаффӕмӕ гӕсгӕ ахуырад уӕлдӕр скъолайы уыдзӕни базон ӕгъдауӕй фыццаг къӕпхӕн ӕмӕ ма дзы ноджыдӕр уыдзӕни дыккаг къӕпхӕн. Йӕ фыццаг къӕпхӕны чи сахуыр кӕна, уыдонӕн сӕ рӕстӕг уыдзӕни цыппар азӕй ӕхсӕз азмӕ. Гъермӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн зӕгъы, дарддӕр ахуыр кӕн, уый йӕ бон бацӕуын уыдзӕн магистратурӕмӕ, стӕй аспирантурӕмӕ дӕр. Цы ивддзинад йӕм Ӕртӕккӕ мӕнӕ специалитеттӕ чи ис, уыдонӕн дӕр баргонд уыди, дарддӕр сӕ бон уыди ахуыр кӕнын магистратурӕйы. Ӕмӕ уый нымад цыди уӕлдӕр скъолайы дыккаг хатт ахуыр кӕй райсдзӕнис, уый. Ӕмӕ уыцы ахуырдзинад уыди фиддӕг, фидынӕн хъуыди. Гъер ног системӕмӕ гӕсгӕ та фидын нал хъӕудзӕни, сӕ бон уыдзӕни ахуыр кӕнын, чи равзӕрста йӕ фӕндаг, уымӕ гӕсгӕ. Магистратурӕйы сахуыр кӕндзысты афӕдзӕй ӕртӕ азмӕ, чи цы фӕндаг равзӕрста, уымӕ цы специальность равзӕрста, уымӕ гӕсгӕ. Гъер фидаргонд ӕрцыди дарддӕр бартӕ. Абон уӕлдӕр скъолайы чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕн сӕ бартӕ фидаргонд ӕрцыдысты, цы бартӕ сӕм уыди абоны онмӕ, уыдон сын уыдзӕни дарддӕр. Герма дзы ис ахӕм сфидар ма кодта ноджыдӕр президент, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ министрад, наукӕйы министрад дӕр, стӕй ахуырады министрад дӕр, хицауады сӕргъыл чи лӕууы, уыдон дӕр хъуамӕ бацӕттӕ кӕной, кӕцы рӕстӕг сӕрд цалынмӕ цӕуы фыццӕгӕм сентябрмӕ, уӕдмӕ иууылдӕр цӕттӕгонд куыд ӕрцӕуой суанг хцайы фӕрӕзтӕй дӕр. Ӕмӕ сӕ ӕнӕ цы фӕндагыл ӕрлӕудзӕни реформӕ, уый хъуамӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ хъусын кӕной, куыд цӕуы реформӕ, уымӕ гӕсгӕ. Уомӕ хъӕбӕр цымидессаг гъуддӕгутӕ нцӕ ечи ӕййевтитӕ. Ма мӕнӕ байгъустон ӕма Эйнштейнмӕ уӕхӕн хабар ес, ӕма журналист интервью иста ӕма ин уотӕ фӕрсуй: Уой теория относительности ка уой дууӕ загъдемӕ бон кудӕй зӕгъун? Ма мин Эйнштейн ба ин зӕгъуй: Хенур зӕгъӕм, еу джикко сӕрбӕл е берӕ. Мӕ кизгӕ ба зӕгъуй, е минкъий ӕнӕмӕнгӕ. Мӕнӕ, зӕгъӕм, къурушке еу джиккойи ба минкъий ма, е берӕй. Ма ачи дуйне алцӕми дӕр ес бӕрцӕ. Ма мӕнӕ мӕнӕ ке радзурдтай, уонӕми дӕр ӕнӕмӕнгӕ ес бӕрцӕ, удта е чимидессаг гъуддаг уой медӕги ӕма нӕхе надбӕл ачи ахуради гъуддаги ке цӕун, уой туххӕн ӕма берӕ фӕрсгутӕ адтӕй советский рӕстӕги гъуддӕгутӕбӕл рацӕун, кенӕ мӕнӕ Европи качи гъуддӕгутӕбӕл рацӕун. Фал ами ба Советон Цӕдеси дӕр чи адтӕй, уи гъуддӕгутӕй хуарз чи адтӕй, уой байстан, удта Европи дӕр нӕ зӕгъӕн, нӕ ин нӕ зӕгъӕн, фал уордигӕй дӕр е хъаппӕй хуарзӕй чи адтӕй, уой райсинӕн ӕма ечи гъуддӕгутӕ ба ӕнцӕ, цӕмӕй студенттӕн хуӕздӕр уа сӕ ахуради кусти гъуддӕгутӕ хуӕздӕр ӕнхӕст кӕнун. Ма мӕнӕ мах республикӕмӕ ба ечи ӕййивдтитӕ, зӕгъӕм, кӕд райдайдзӕнцӕ. Удта мӕнӕ ка ахур кӕнуй нур, етӕ зӕронд системӕбӕл, етӕ сӕ ахур кӕронмӕ райсдзӕнцӕ, куд бацудӕнцӕ, ечи гъуддӕгутӕбӕл, нӕ? Оксанӕ тынг раст бахахх кодта. Ер цы ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕнис, уыдон ӕрцӕудзысты ӕрмӕстдӕр уал ӕхсӕз университеты, кӕцытӕ ӕвзӕрстгондмӕ фидаргонд ӕрцыдысты. Фӕлӕ ма уыцы рӕстӕгмӕ ӕз мӕнӕ здахын Валерий Фальков, министр, ахуыра наукӕйы министр чи у, уый фарон уыди майы мӕйы. Ӕмӕ загъта, болойнаг системӕ чи у, уый, дам, зноныккон бон у. Ӕмӕ йыл дзӕвгар рӕстӕг, дзӕвгар рӕстӕгыл бакуыстам. Фӕлӕ президент сфидар кодта, афон у, ӕмӕ Оксана цы рӕстӕг цы рӕстӕджы кой ракодта Советон Цӕдисы, афон, дам, у традицион ӕгъдауӕй нӕм цы ахуырдзинад уыди уӕлдӕр скъолаты, уымӕ рахизын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъуыды кӕнут, февралы мӕйы сенатортӕм куы фӕсидти, уӕд сын загъта, зӕгъгӕ, рӕстӕг у, ӕмӕ йыл хӕрлӕмбынӕг бакусӕм, ӕмӕ йӕ дӕргъвӕтин ма кӕнӕм, ӕмӕ сентябры рахизӕм. Гер Оксанӕ цы фарста радта, уымӕ гӕсгӕ та абоны бонмӕ куыд ахуыр кодтой кӕстӕр фӕлтӕр, уыдон ахуыр кӕндзысты дарддӕр дӕр. Цӕгат Ирыстон нӕма рахицӕни уыцы ног системӕмӕ, уымӕн ӕмӕ уал дыууӕ азы дӕргъы мах лӕмбынӕг кӕсдзыстӕм, куыд цӕуынц, пилотон ӕгъдауӕй кӕй сфидар кодтой, уым куыд цӕуынц хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куы рацӕуа рӕстӕг дыууӕ азы, уӕд бахицдзысты иннӕ уӕлдӕр скъолатӕ дӕр. Ер сын бар уыдзӕни уыцы скъолатӕм, уӕлдӕр скъолатӕм, уыцы ӕхсӕз скъоламӕ чи цӕуы, уыдонӕн бар уыдзӕнис. Фӕнды нӕ ног системӕйыл ахуыр кӕнын, ис дын бар. Фӕнды дӕ мӕнӕ куыд цыдтӕ, афтӕмӕй уымӕн дӕр дын бар и. Социалон ӕгъдауӕй ӕвзарыны бар уыдзӕн алкӕмӕн. Ӕнӕмӕнгӕ уӕхӕн устур паддзахадӕн ӕгайтима ес уӕхӕн националон системӕ ка ес, е. Фал ма мӕнӕ радзурдтан сӕйраг ахурадӕбӕл, нур ба мӕнӕ скъолатӕмӕ еуинки ӕрхезӕнмӕ нӕуӕг предметтӕ, нӕуӕг зӕронд предметтӕ сӕнгъезуй хонун, ке рандӕ кодтонцӕ, нур ба фӕстӕмӕ нӕмӕ етӕ ӕрбацӕудзӕнцӕ ӕма е куд уодзӕнӕй, ачи анзӕй райдайдзӕнӕй ӕви куд уодзӕнӕй? Астӕуккаг скъолайы дӕр ивддзинӕдтӕ цӕуынц. Ер мӕнӕ уайтагъд сӕ нӕ бахӕсдзыстӕм. Фӕлӕ сыл афӕдзӕй-афӕдзмӕ кусдзыстӕм, уыцы ивддзинӕдтӕ цӕмӕй уайтагъд ма рбацӕуой, фӕлӕ сӕм нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ нӕ цӕттӕдзинад бӕрӕггонд куы рцӕуа, уӕд ивддзинӕдтӕм дӕр рахицдзыстӕм. Ер мӕнӕ змӕст у рӕстӕг, уый зонут. Ӕмӕ нӕм ис ахӕм основы безопасности жизнедеятельности, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уынаффӕ рахастой, зӕгъгӕ, ивддзинӕдтӕ йӕм хъуамӕ бахӕссӕм, уымӕн ӕмӕ скъоладзаутӕ хъуамӕ мӕнӕ Советон Цӕдисы куыд цӕттӕ кодтой сӕхи, афтӕ хъуамӕ практикон ӕгъдауӕй, о, уый фылдӕр хъуамӕ ӕртӕккӕ НВП, начальная военная подготовка, уыцы разделмӕ хъуамӕ фылдӕр цӕттӕ кӕной. Йӕ Оксана кӕй зӕгъы, уыцы ивддзинӕдтӕ бацӕудзысты уырдӕм. Уӕдӕ ма ивддзинӕдтӕ цӕуынц ер ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон литературӕ, уый дӕр хъуыстгонд у, телеуынад дӕр ӕй дзырдтам, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ног домӕнтӕ ис, федералон домӕнтӕ. О, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ федералон стандарт чи у, уый домы ног чингуытӕ ӕмӕ ног программӕтӕ. Ныр ног программӕтыл тынг лӕмбынӕгӕй бакуыстой автортӕ. Ныртӕккӕ сӕ арвыстам экспертизӕмӕ ӕмӕ нӕ цинӕн кӕрон нӕй, уымӕн ӕмӕ экспертизӕ ацыдысты. Ныртӕккӕ ӕнувыдӕй бавналдзыстӕм чингуытӕм. Уый дӕр стыр ивддзинад у. Ӕмӕ нӕ къухы хъуамӕ бафта, афӕдз куы фӕфӕуд кӕна, уӕд хъуамӕ нӕ къухы бафта ӕмӕ рауагъдады рацӕудзысты ног чингуытӕ, кӕцытӕ зӕрдӕмӕ цӕудзысты ахуыргӕнджытӕн дӕр ӕмӕ скъоладзаутӕн дӕр сӕхицӕн. Тынг цымыдисаг ногдзинӕдтӕ фӕзындзӕнис ахуырады мидӕг. Фӕлӕ, Зӕринӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ныртӕккӕ ис программӕ «Профессионалитет», зӕгъгӕ. Уыцы программӕйӕн йӕ сӕйрагдӕр мидис цӕй мидӕг ис? Профессионалитет райдайдзыстӕм мах уже райдыдтам кусын профессионалитетыл. Уже фадӕттӕ нын радтой нӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ дӕсныйад уӕлдӕр кӕнынц стажировкӕтӕ, курсытӕ. Фӕлӕ цымыдис та уыдзӕн ууыл куыстуӕттӕ уже домдзысты ахӕм кусджыты, цӕмӕй уже практикӕмӕ рацӕуой хуыздӕр афойнадыл. Ома теори ӕртӕккӕ уыди афтӕ фылдӕр теори, фӕстӕ практикӕ уыди уже куыстуӕтты. Ныр та уже ӕнгом кусдзыстӕм, цӕмӕй уыцы фадат уа студенттӕн. Ома алы ахуырдзауӕн дӕр уыдзӕнис ахӕм фадат ӕмӕ ахуыры фӕстӕ кусын райдайа ӕмӕ йын уыдзӕнис кусӕн бынат дӕр. Кусӕн бынат. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Оксана, уый тынг хорз хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ ахуыры фӕстӕ катай фӕкӕнынц, кӕдӕм бацӕуын кусынмӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын уыдзӕнис ныртӕккӕ ахӕм фадат. Стӕй ма дзы иу цымыдиси ахуыр кӕндзысты къаддӕр рӕстӕг. Оксана, ӕвӕццӕгӕн, нӕ рӕстӕг, хъыгагӕн, тынг къуындӕг у, ӕмӕ уын стыр бузныг абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, тынг цымыдисаг хабӕрттӕ нын ракодтой. Ке загътайтӕ, етӕ уӕ къохи бафтуйӕнтӕ, уый туххӕн ма уӕд нӕ скъолай дӕр уодзӕнӕй хуарз гъуддӕгутӕ. Не ппӕтӕн дӕр пайда. Стыр бузныг. Ныртӕккӕ ма нӕм ис иу ахӕм видео Салам ирон чызгӕй ныртӕккӕ ис Турчы, Стамбулы, уым ахуыр кӕны ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Уӕ бон хорз, стыр бузныг ахӕм бар мын кӕй радтат. Ӕз дӕн Къаджиаты Милана, мӕхӕдӕг дӕн ӕрыдойнаг. Мӕ ахуыр дӕр ам фӕдтӕн, фыццагӕм скъола. Уый фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ ацыдтӕн Мӕскуымӕ. Уым мӕхи хорз кӕй равдыстон, уый тыххӕй мӕ арвыстой Туркмӕ. Ам ахуыр кӕнын тӕлмацгӕнӕгыл туркаг ӕвзагӕй. Раст зӕгъай, Уӕрӕсейы ахуырад мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы. Уымӕн ӕвдисӕн у, Туркы кӕй дӕн, уый. Фӕлӕ цы взаг ахуыр кӕныс, уыцы адӕмы хсӕн куы цӕрай, уӕд ӕнцондӕр у. Арӕх интернеты дӕр урочытӕ фӕдӕттын, мӕхи ахуыр кӕнын, ирхӕфсын, стӕй иннӕтӕн дӕр пайда хӕссын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам тынг иуылдӕр адӕм уарзон сты ӕмӕ мын зын нӕ уыди. Стӕй йӕ иуылдӕр зонӕм, ам ирон диаспорӕ ис. Тынг нын баххуыс кодтой, уӕлдайдӕр та Хъуысаты Садриддин. Стыр бузныг сын зӕгъын, мӕхи ӕцӕгӕлон кӕй нӕ хатыдтӕн, уый тыххӕй. Раккӕнӕмтӕм гӕсгӕ куыст адӕймагӕн ахсы йӕ царды ӕртыккӕцӕг хай. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дӕсныйад равзарын ахсджиаг хъуыддаг у. Зӕгъӕм, Ази ӕмӕ Хурыскӕсӕны бӕсты астрологты ныхӕстӕм ӕппынӕдзухдӕр фӕхъусынц. Сӕ лӕггӕдтӕй та пайда кӕнын райдыдтой махмӕ дӕр. Дессаги хабарӕй мӕнӕн куд университетти косӕгӕн уотӕ, мах ба ма приемный компанитӕн дӕртӕ кӕнӕн, ӕм бангъесуй астролог ӕрбахонӕн ӕма зӕгъдзӕнӕй, мӕнӕ ардӕм ӕгасӕй дӕр бацӕудзӕнцӕ, ӕм ба ма ачи факультетбӕл бакосун гъӕуй, нӕ? Ӕцӕг, Оксана, ӕмӕ ныртӕккӕ бӕлвырддӕр уыцы хабары тыххӕй чи радзурдзӕнис, уый дӕр зонын, уый та уыдон та сты нӕ абоны уазджытӕ Багаты Элизӕ, астролог ӕмӕ Даураты Алана, психолог. Уӕ бон хорз, иу хатт дӕр ма. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, ӕцӕгӕйдӕр ныртӕккӕ ис альтернативон ӕгъдауӕй равзарын фидӕны дӕсныйад? Мӕнырдыгӕй ис о. Афтӕ вӕййы ӕмӕ мӕм ӕрбадзурынц кӕйдӕр мӕдтӕ, сӕ фӕнды базон, сӕ сывӕллоны кӕд кӕсырдӕм ӕй. куыд ӕй зӕгъон, цӕмӕй разилой, кӕцы куыстмӕ, кӕцы хъуыддаджы хъуамӕ йӕхи фылдӕр равдиса. Ӕмӕ алы адӕймагӕн ис йӕ гуырӕнбон ӕмӕ йӕ аз, ӕмӕ ис йосы информацимӕ гӕсгӕ базонын, йӕ цы сывӕллонӕн цы хуыздӕр куыст уыдзӕн йӕ царды мидӕг, йосы куысты цас фылдӕр хца бакусдзӕн, йо йеддӕмӕ нӕ, фӕлӕ ма цӕмӕй уыцы куысты дӕр дзӕбӕх йӕхи равдиса, куыд специалист, афтӕ. Ӕмӕ дӕ цы фӕхъӕуы, зӕгъӕм, кӕд райгуырдис, кӕцы рӕстӕг райгуырдис, кӕцымӕй, уыдӕттӕй дӕ цытӕ фӕхъӕуы? Йодомӕ иууылдӕр хъӕуынц, кӕд кӕд райгуырди, кӕд рӕстӕг зонынц, уӕд рӕстӕг дӕр тынг хъӕуы зонын, стӕд кӕм райгуырди. Бон, рӕстӕг ӕмӕ аз ӕмӕ бынат. Бынат дӕр ма уыдӕр ахсджиаг у, нӕ? Кӕм райгуырди, уый дӕр. Тыххӕй ма иууылдӕр астрологи цӕмӕ гӕсгӕ кусы. Арвыл ис стъалытӕ, арвы ис планетӕтӕ, ӕмӕ мах зӕххы уынӕм йӕ рафты зӕгъӕм ныв, арвы ныв. Ӕмӕ йосы ныв цы бон райгуыры адӕймаг, куыддӕр мӕнӕ къамы хуызон сисы. Ӕмӕ йосы къаммӕ гӕсгӕ йой хуины натальный картӕ уырыссагауӕй фӕдзурынц, ӕви космограмма. Рӕстӕг адӕймаг куы нӕ зона, уымӕ гӕсгӕ йод афтӕ фӕдзурынц. Ӕмӕ йосы нывмӕ гӕсгӕ дӕ бон у базонын, афтиддӕр куысты хабӕртты тыххӕй нӕ, фӕлӕ йӕ бинонтӕ дӕр куыд хъуамӕ скӕна, стод, вӕццӕгӕн ма ис исты таланттӕ мӕнӕ нӕ кафынмӕ, зарынмӕ, бирӕ цыдӕртӕн. Мӕнӕ мӕ сӕрдзы нур ӕрӕфтудӕй, еу рӕстӕг разӕй мӕмӕ журналист ӕрбадзурдта, мӕмӕ фӕрсуй, Оксана, университете кафедра мӕнӕ дукачи гъуддагӕй кӕнис, ечи кафедра уымӕ ес, кафедра астрологии. Маз базугъун, ӕнӕмӕнгӕ ес, мӕнӕ саун кафедра алхимии кай, уой тӕккӕ разӕлӕууй. Ма кӕми, мӕнӕ ӕвӕдзи физтехи ма, мазугъун кӕми, мадта ма кӕми уа. Фал ӕз вот гиризрак кодтон, фал ами ба ӕцӕгӕйдӕр чидӕр гъуддӕгутӕ си ку ес. Ес, ес Мӕскуй нӕхъӕн академий. Московская академия астрология. Ӕндӕр ахӕм дынджыр ахуырад Санкт-Петербургская астрологическая академия. Ис тӕккӕ бирӕ скъолатӕ, кӕм ис сахуыр кӕнын ацы профессимӕ. Фӕлӕ нӕмӕнгӕ мӕн нӕмӕ ка кӕсуй, етӕ хъуамӕ лӕдӕронцӕ ӕма астролог астрологӕн хецӕн ке ӕма ӕхцабӕл дӕр арӕх басайунцӕ ӕма лӕдӕрун гъӕуй кумӕ цӕуй. Уымӕ лӕмбынӕг хъӕуы агурын дӕхицӕн астролог, цӕмӕй дӕ ма фӕсайой. Алана, Астрологийыл адзырдта, фӕлӕ психологимӕ гӕсгӕ та куыд ис равзарӕн скъоладзауӕн, канд скъоладзауӕн дӕр нӕ, фӕлӕ бирӕ хистӕртӕ дӕр уый фӕстӕ сӕхицӕн ӕндӕр дӕсныйад фӕхъавынц райсынмӕ, мӕ куыд ӕвзарын хъӕуы, цавӕр фадат ис? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ сывӕллон хъуамӕ йӕхӕдӕг равзара йӕхицӕн, йӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы дӕсныйад цӕуы, йӕ миддунейы цӕуыл хъуыды кӕны, мӕнӕ уым бирӕ хца дзы бакусдзынӕн нӕ, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕудзӕн, мӕ зӕрдӕ райгӕйӕ кусдзынӕн. Уыцы фӕндаг хъуамӕ равзара. Фӕлӕ фылдӕр хатт ныййарджытӕ фӕкӕсӕфтӕ уыдонӕй хуыздӕр зонынц, кӕцы дӕсныйад уыдзӕн хорз йӕ сывӕллонӕн, уый, ӕмӕ равзарынц уыдоны бӕсты. Фӕлӕ хорз уаид, ӕмӕ алчидӕр йӕ йӕ царды куы кӕнид йӕхӕдӕг йӕ фӕндаг. Уый ис равзарӕн психологон тестытӕй дыдыууӕ хуыйны. Уыцы тесты ис 20 фарсты ӕмӕ афтид тест куы ацӕуа сывӕллон, уый бирӕ пайда нӕ дӕтты. Хъуамӕ йемӕ аныхас кӕна специалистмӕ, раиртаса специалист. Ӕцӕгӕйдӕр йӕ фӕрстытӕн раст дзуӕппытӕ лӕвӕрдта ӕмӕ йын раст рауадис йӕ кӕрон ӕви нӕ, уый. Раст зӕгъгӕ, мах-иу скъолайы арӕх хъавыдыстӕм асайын уыцы тестытӕ. Ну, ома, нӕ ахуыргӕнӕг цымӕ йӕ бамбардзӕн, сайгӕ йӕ кодтам ӕви нӕ. Нӕ эфиры разӕй Оксана, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй мах рацыдыстӕм психологон тест. Ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ нын йӕ хатдзӕгтӕ скӕндзӕнис, Алана. Цы нын дзы рауайдис, ӕмӕ нӕхимӕ дӕр тынг цымыдисаг кӕсы. Сӕ дзуапп раттат ӕмӕ уын дзы рауадис ис фондз хуызы. Климов радих кодта фондз хуызы йӕ тесты. Ӕмӕ уын уыдонӕй рауадис иу хуыз, кӕцы хуыйны человек-человек. Уыцы хуызмӕ хауынц уыцы професситӕ, куыд учитель, ахуыргӕнӕг, дохтыр, журналист, адӕмимӕ чи кусы, уыцы професситӕ иууылдӕр. Рауадис уын дзы аст баллы, ӕмӕ уыдон сты, цӕмӕй уын хӕстӕгдӕр стут журналистмӕ, человек-человек, адӕмимӕ кусынмӕ. Федтай, Оксана, ӕвӕццӕгӕн, ӕз ӕмӕ ды тынг раст дӕсныйад райстам нӕхицӕн, нӕ? Ныртӕккӕ та натальный картӕ кой скодтай дӕхӕдӕг, Элиза. Ӕмӕ бацӕттӕ кодтам ахӕм хӕслӕвӕрд. Хъуамӕ йӕ базонай, хӕцы натальный картӕ цавӕр адӕймаджы у. Йӕ миддуне цавӕр у? Ерма мардыгӕй цы зыны, йӕ адӕймаг афтӕ ӕнцон ын дзургӕ нӕу, цытӕ йын ис йӕ мидӕгӕй, йӕ, куыд ӕй зӕгъон иронау, чувство. Йӕ бон сӕ нӕу зӕгъын мӕнӕ ну, адӕймагӕн афтӕ ӕнцонӕй. Хъуамӕ сӕ, ӕвӕццӕгӕн сӕ фылдӕр йӕхи мидӕг сӕ мбӕхсы. Иннӕ адӕм, иннӕ адӕмӕй. Ӕвзӕр мӕм зыны, раст зӕгъгӕйӕ. Хуымӕтӕг адтӕй йӕ цард, куыд дӕмӕ кӕсы? Йӕ цард уый сбӕрӕг кӕнӕн нӕй, нӕ? Есӕй, фӕлӕ йӕ афтӕ мӕнӕ ӕртӕккӕй секундӕй мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, тыххӕй мӕ абадын хъӕуы, акӕсын хъӕуы. Чи кӕимӕ мхӕццӕ у. Ис йӕм дзӕбӕх ахӕм тых, ӕмӕ иннӕ адӕмӕн сӕ бон у, йӕ бон у йӕхи хъуыдытӕ ну, внушить может. Ага. Вот такой вот. Ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, ацы адӕймаг аивадимӕ баст у ӕви ӕндӕр исты спорт, аивад? Политикӕ. Раиртасӕнӕй ис ацы картӕмӕ гӕсгӕ? Исӕй. Исӕй раиртасӕн. Ӕвзӕр дӕм зыны? Ӕвзӕр мӕм зыны, нӕ мӕм зыны. Фал мӕнӕ ке загътай, уонӕмӕ гӕсгӕ дӕр ӕнгъезуй зӕгъун, ӕма ке уонӕй, уомӕ хӕстӕг лӕууй, уой туххӕн ӕма ниппар мын кӕд иу дӕммӕ сарӕг, уой ка не финста, уой кондӕй. Мыййаг. Ерӕй хуыздӕр куы уынин. Уӕд нӕ бӕлвырддӕр радзурис, нӕ йӕ царды хабӕрттӕ иууылдӕр сусӕгдзинӕдтӕ. Цӕстӕ хорз уынынц, технически тут преграды есть, как говорится. Ага. Эфиры Эфиры фӕстӕ йӕ раиртасдзынӕ, ахӕм бар дӕр дын ратдзыстӕм. Кӕд уӕ фӕнды, уӕд. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мах дын ныртӕккӕ нӕ райгуырды бон, нӕ кӕм райгуырдыстӕм ӕмӕ рӕстӕг куы зӕгъа, уӕд дын ӕй уыдзӕнис радзурын, цавӕр у нӕ миддуне, ӕви уый ӕрмӕстдӕр стъалытӕм гӕсгӕ? Дӕ бон у, Ну, уӕддӕр ӕй карта, карта, картӕмӕ кӕсын хъӕуы. Афтӕ хъӕлӕсмӕ мӕнӕ мӕхи хъуыды ӕрцӕуы. Алы адӕймагмӕ ис йӕхи натальный картӕ, уымӕ гӕсгӕ дӕ бон у скӕнын психологический портрет. Илийы дзубани сӕм зӕрдӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цӕунцӕ, байлӕдӕрун кӕндзӕн ӕма уайтагъд не зӕгъуй, мӕнӕ раст рауайдзӕн ӕма гъуддӕгутӕ ракӕндзӕн, фал си куст ке гъӕуй, е хъӕбӕр хуарз гъуддаг ӕй. Ӕз нӕ уарзун мӕнӕ афтӕ бакаст ӕмӕ цыфӕндыр зӕгъ, нӕ ӕз хъуыды фӕкӕнын, ацы положени планетӕйӕн куыд куыд ссардта царды мидӕг йӕхи куыст, нӕ куыд куыд равзӕрста йӕхи, куыд равдыста йӕхи, уыдӕттӕ хъуыды кӕнын хъӕуы. Афтӕ нӕй мӕнӕ мӕнмӕ нӕй мӕнӕ третий глаз кӕй зӕгъынц иронау, уый мӕм нӕй, мӕнмӕ ис мӕхи зондзинад ӕмӕ уыцы зондзинадмӕ гӕсгӕ анализ карты фӕкӕнын. Элизот фӕзӕгъунцӕ, уасагӕти кисмистӕ нӕ ахӕссуй. Ма мӕнӕ дӕумӕ ба ечи зондджин адтӕй ес, ӕма ескӕмӕн, зӕгъӕн, хуарз кӕнис, дӕхе царди медӕги ба дин етӕ ӕнхус кӕнунцӕ? Искуыд фӕивыс, ӕркӕсыс дӕхи цардмӕ? Мӕхи цард афтӕ дӕр аивта именно астрологимӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй ма уыди ахӕм рӕстӕгмӕ мӕ бон бамбарын нӕ уыди мӕхи, цӕмӕн афтӕ мын цӕуы мӕ цард. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ мын зын у, нӕу, нӕу мӕ цард зын, фӕлӕ мын уӕддӕр кӕмдӕрты мӕхи раст нӕ дардтон ӕмӕ хъуыды кодтон, цӕй тыххӕй у уый. Ӕмӕ психологмӕ дӕр-иу цыдтӕн, ӕмӕ йемӕ дӕр куыстон, ӕмӕ мӕхи как там изучать кодтон, нӕ? Дӕхи ахуыр кодтай? Мӕхи ахуыр кодтон, мӕхи мемӕ мӕхӕдӕг зонгӕ кодтон, ӕз цы адӕймаг дӕн. Ӕмӕ фыццаджыдӕр астрологи у тынг ӕнцон ӕмӕ тынг тагъд хъуыддаг, цӕмӕй базонай дӕхи. Ӕмӕ иу куы бӕркастӕн, мӕ мын ам афтӕ дӕхимӕ дӕр, уым та афтӕ дӕр, ӕмӕ хуыздӕр уыдзӕн хабар. Астрология ма психологиямӕ гӕсгӕ куыддӕр хӕстӕг лӕууынц. Хӕстӕг лӕууынц, уый тыххӕй ма сӕ иу иу иуырдӕм кусынц адӕймаги направлении, адӕймагы ӕрдз ахуыр кӕнынц, йӕ миддуне, йӕ хъуыдытӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уже дзуапп дӕттынц ӕмӕ кусынц дарддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, астрологи, астрологи фыццаг фӕзынди. Иу фӕстӕ та фӕзынди психологи. Ермахмӕ афтӕ, ма астрологтӕм афтӕ фӕзӕгъынц. Психология у кӕстӕр хо астрология. Афтӕ фыццаджыдӕр иууылдӕр адӕм, адӕймаг, афтӕ дӕр зӕгъӕм, человечество цӕмӕй йӕхи базона астрологимӕ гӕсгӕ куыста. Йоуди йӕ фадат, цӕмӕй базона. На психологтӕм куыд кӕсы, уымӕ гӕсгӕ аразын ис Алана, иу хатт нын нӕ университеты психологийы ахуыргӕнӕг афтӕ загъта, алы адӕймагӕн, дам, ис йӕхи психолог йӕ хуылфы, ома алы адӕймагӕн дӕр у йӕхи бон раиртасын, цавӕр цавӕр хъуыдытӕ йӕм ис, зӕгъгӕ, истӕмӕй тыхсы, уыдоныл дӕр бацархайдзӕнис. Ердӕм куыд кӕсы? Сывӕллӕттӕн дӕр, сывӕллӕттимӕ уый куыд куыд ахады? Уый сывӕллӕттыл. Ома сывӕллонӕн ис йӕхи мидӕг йӕхи психолог. Психолог, ома йӕ хистӕр адӕймагӕн у йӕ бон раиртасын, фӕлӕ дӕр ис, кӕстӕртӕн дӕр ис, нӕмӕнгӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи психолог. Уый тыххӕй мӕм ис йӕхи хъуыдытӕ. Фӕлӕ иуӕй-иу хатт раст нӕ вӕййынц уыцы хъуыдытӕ. Мӕ уый тыххӕй фӕхъӕуы хистӕры ӕххуыс, кӕннод специалист, психологы ӕххуыс, цӕмӕй йӕ хъуыдытӕй ма фӕрӕдыйа ӕмӕ раст фӕндагыл цӕуа. Вӕййы афтӕ арӕхдӕр ӕмӕ ныййарджытӕ сывӕллӕттӕн равзарынц, равзарынц сӕ дӕсныйад, сывӕллӕтты нӕ фӕфӕнды ӕмӕ сын нӕ фӕуайы афтӕмӕй. Куыд дӕм кӕсы, уый раст хабар у ӕви нӕ? Раст хабар нӕу, ныййарӕг хъуамӕ ма взара, фӕлӕ сывӕллон йӕхӕдӕг равзара йӕ фӕндаг. Фӕлӕ ныййарджыты фылдӕр хатт афтӕ фӕфӕнды, зӕй хуыздӕр зонын цы йӕ хъӕуы, уый фылдӕр зонын ӕмӕ Уый та фӕдзурынц уый тыххӕй, ӕмӕ ныййарӕгӕн йӕ сабибонты йӕхи къухы цы нӕ бафтыди, йӕхи цы фӕндыдис скӕнынмӕ йын цӕйдӕр тыххӕй нӕ рауади, уый йӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллоны цӕсгом йӕ уына ӕмӕ йӕ йӕ сывӕллоны дарддӕр царды уына ӕмӕ йӕ зӕрдӕ рухс кӕна. Фӕлӕ ахъуыды кӕнын фӕхъӕуы ууыл, сывӕллоны уый хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы дарддӕр. Мӕнӕ айдагъ ачи бон дӕр, информацион фембӕлдӕй ма райндзурдтон мӕнӕ ачи бон темӕбӕл дзордзӕнӕн. Ма мин рахабар кодта гъуддаг, скъолай хъӕбӕр берӕ уарзта математикӕ. Ӕз ӕ хӕццӕ еумӕ нӕ лӕуун, ӕз ӕй уотӕ берӕ нӕ уарзтон. Фал е ба математикӕ берӕ уарзта, йӕ мадӕ ма йӕ фиди ба фӕндадтӕй, цӕмӕй юрист исуа. Ӕма йӕ мадӕ ма йӕ фиди загъд бакодта. Кӕд ӕма математикӕбӕл мӕнӕ олимпиадӕ дӕр рамулдта, ӕндӕртӕ бон адтӕй дзӕбӕх математик исун. Уони гъуддаг бакодта, нур дӕр дзӕбӕх бунати косуй, алчидӕр имӕ хуарз ес. Фал уӕддӕр мӕнӕ уобӕл ку дзурдта, удта ӕ зӕрдӕбӕл уӕддӕр ресуй, йӕхе чи фӕндадтӕй, уордӕмӕ ке нӕ рацудӕй, уобӕл. Ӕма ӕнӕмӕнгӕ ӕнгъезуй стур бунат дӕр ниййахӕссун мӕнӕ ӕндӕр гъуддагмӕ ку рацӕуай. Фал цард еунӕгӕй ӕма адӕймаг хъуамӕ ӕхе куд фӕндуй, ечи надбӕл гъӕуама цӕуа. О, цӕмӕй йӕ зӕрдӕ рухс кӕна ӕма йӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн дзы куса. Вӕййы афтӕ ӕмӕ сывӕллон исы хуыз хистӕртӕй. Уый цы кусы, куыд цӕуы куыстмӕ, йӕ хистӕртӕн йӕ куыст йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, алы бон дӕр куы цӕуа тыхсты, йӕ зӕрдӕ рисгӕ ӕмӕ нӕ бафӕлладтӕн дзы, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уӕд сывӕллон дӕр уже ахӕм хъуыдытимӕ уыдзӕнис ӕмӕ нӕ тырндзӕн, цӕмӕй йын хуыздӕр уа, уымӕ йӕ фидӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алы ныййарӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый ӕвзӕрырдӕм нӕ фӕкӕны, фӕлӕ йӕ фӕфӕнды, цӕмӕй йӕ хъӕбулы дарддӕры цард хуыздӕр уа, рӕсугъддӕр уа, райдзастдӕр уа. Ныртӕккӕ ма мӕ фӕнды базонын, скъолаты мах рӕстӕджы фарӕстӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд нын-иу уыдис психологон тесттӕ дӕр кодтам, фӕлӕ тренингтӕ, психологон тренингтӕ. Уым-иу мах хъазыдыстӕм, цӕмӕй, ома, не мгӕрттимӕ дӕр баст дӕр уӕм, стӕй нӕ фидӕны дӕсныйадыл дӕр алыхуызон хъӕзтытӕ нӕм уыдис. Ныртӕккӕ скъолаты ахӕм тренингтӕ фӕкӕнынц ӕви нӕ? О, дӕ скъолаты дӕр кӕнынц, скъолайы разӕй детский садты дӕр кӕнынц. Уый ӕнӕмӕнгӕй программӕйы хъуамӕ уа, уый тыххӕй мӕ сывӕллонӕн ахуыр кӕнын сӕ хъӕуы, сӕхи куыд дарой сӕ кӕрӕдзийы хсӕн, цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа, сӕ хъуыдытӕ дарддӕр дӕр сӕхи мидӕг ма дарой, фӕлӕ сӕ дзурой ӕмӕ дих кӕной сӕ кӕрӕдзийӕн йе хсӕн. Ӕнӕмӕнгӕ адӕмӕн дӕр хузи кӕнунцӕ ӕма скъолайи ардӕмӕ мӕнӕ раздӕр сӕданзей разӕй кутемӕй ахургӕнӕг бацӕуидӕ, зӕгъӕн, къласмӕ кенӕ аудиторимӕ. Уотӕ ма уа, фал цард куд ӕййевуй, уотӕ технологитӕ дӕр куд косӕн адӕми хӕццӕ дӕр гъӕуама ӕййевонцӕ хуарзӕрдӕмӕ. Алцы, куыд загътам гыццыл раздӕр, алцӕмӕн дӕр ис бӕрц ӕмӕ йын хъуамӕ уа. Ӕнӕмӕнгӕ. Стыр бузныг абон нӕ эфирмӕ кӕй ӕрбацыдыстут, тынг ӕхсызгон нын уыдис. Стӕй цымыдисаг, цӕгӕйдӕр нӕ Оксана Фыццаг скептикон каст кодтон, фал чидӕртӕ ба си ес. Мӕ гӕсгӕ эфиры фӕстӕ бӕлвырддӕр кӕсдзӕнис, нӕ, Оксана? Ӕнӕмӕнгӕ. Ема хъӕбӕр цимидессагӕй ачи бон радзурдтан ахурадӕбӕл, ӕма нӕмӕ ка кастӕй, уомӕ ӕнгъӕл кӕсӕм, ӕма хуарз гъуддаг си фегъустайтӕ ӕма скъоладзаутӕ чанс ка фӕцайтӕ скъола. Чи уӕ фӕндуй, ечи професси райсетӕ ӕма уӕ къохи рӕсугъдӕй бафтуйӕд. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ нӕ абоны программӕ кӕд хистӕркъласонтӕ кастысты, уӕд сын цӕмӕйдӕр фӕпайда. Ема ӕнгъӕл кӕсинӕм ӕма хуарз хабӕрттӕ ног программи дӕр фегъосинӕм. Нӕ ног фембӕлдмӕ иннӕ къуыри. Хӕрзбон! Дзӕбӕх уотӕ!